اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. يا مريم إن الله اصطفاك. Гьасили башындан бу аят, Али Имрандан, 42-нчи аят, дарсыбыз 46-нчы дарс, тафсир Гьашияту Савидан. 46-нчы дарс. Марьям алайгьиссаламны хабарларындан. يا مريم, эй Марьям. Баягъы межитде чи Марьям. Аллагьгъа къуллукъ этип тура. Аллагьдан бугъар тавуш геле. إن الله اصطفاك وطهرك. Аллагь сени танглады. Аллагь сени тазалады. Ай, эргишилер тиймеген къатын, таза къатын деп боласан чы. Эргишилер тиймекден де тазалады. واصطفاك على نساء العالمين. Аллагь сени тазалады. Бары да аламны къатынланы арасында, ай, сайлады дей дагъы да. Тазалады деген заманда бир дагъы маъна бар. Бойдан бузулмакъдан, яш тапгъанда гелеген къанлардан, шо затлар бары да, бары да чирик затдан тазалады деп айта. Гьасили, мунда Аллагьдан тавуш гелмеген. Ай, Жабрайыл алайгьиссаламдан, малайикден гелген тавуш. Прямой Аллагьу Таала айтмагъан. Сени Аллагь сайлады, сени Аллагь тазалады деп Жабрайылдан гелген. Къуранда бир де къатынгишини аты эсгерилмеген Марьямдан къайры. Себеби не? Себеби, капирлер айта чы, Марьям Аллагьны къатыны деп. А бир заманда да гьаким адам, абурлу адам оьзюню къатынын халкъны алдына гёрюнюшге салмай, как реклама бир. Англашылдымы? Эгер Аллагьны къатыны болгъан буса, ону атын айтып чыгъармас эди. Англашылды? Энни бу маъналардан бир маъна, Марьямны неге эсгерген деп атын. Аллагьу Таала оьзю яхшы биле, дагъы да не маъналары бар ону. А сени сыйлады Аллагь аламны къатынларындан деген заманда, мундан англашылмай, Марьям бары да къатынлардан сыйлы деп. Например, масала, лап да къатынланы сыйлысы кимдир? Хадижа радияллагьу ангьа. О кепде Фатимат, о кепде Асият, фаравнну къатыны, Марьям. Мундан мурат оьзю Марьям оьзюню заманындагъы, девюрдеги къатынлардан барысындан да артыкъдыр деген даражасы. Амма сыйлылыкъдан герти кюйде токъташгъанын алсакъ, лап да сыйлы къатын биринчилей Марьям геле, гёремисиз, Марьям, сонг Хадижат, сонг Фатима, сонг Айша, сонг Асия. Гёрдюгюзмю? Асият лап да мен Аллагьман деп, ким, къайдан гелген Асият деп айтагъан адам? Аллагьман деп къычырагъан фараон болгъан чы, Фиръавун. Шону къатыны болгъан, лап сыйлы къатын. Гьали къара, бир-бир къатынлар бола чы, эрлерибиз къоймай деп. Валлагьи, герти иманы бар къатынны бирев де къоюп токътатып болмай. Фиръавунну къатыны дюньяда сыйлы къатынланы бириси. Значит, иман гючлю болса, башгъалыкъ ёкъ, ким болса да, ам иманы болуп бола. Бир керен бир къатынгишини хабарлай эди. Эри намаз къылма къоймайгъангъа, мен, деп айта, баниге киринме гиреген болуп, жувунма гиреген болуп, баниде къылып къояман намаз. Баниде намаз къылма яраймы, дей эди. Эрин шо кюйде алдата болгъан, баниге киринме гирген болуп, бейтип, гёремисиз бу къатынны иманын? Яшыртгъын баниде къыла болгъан. А женнетде Марьям да, шо Асият да, Фиръавунну къатыны да, Марьямныки эри ёкъ чу. Асиятныки эри бар, о да капир, о да жагьаннамда. Шо уьч де сыйлы къатын Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны къатынлары болажакъ дей. Гёрдюгюзмю? Нечик арив затлар эсгерилди бу ерде. Сонг бу Жабраил алайгьиссалам айтгъан: «Аллагь сени танглады», – деген. Аллагь сени танглагъан сонг, гьали энни сен Аллагьгъа шюкюрюсюн этме тарыкъсан. Ма Аллагь мени танглагъан буса, не этейим дагъы деп, обычный адам бар йимик ятып юхлап турма ярамайсан. Аллагь сени илмугъа танглагъан буса, арив халкъгъа насигьат этип болагъан, дарс берип болагъан, а сен я, мен де къоюп, дарсларынгны да, илмунгну да къоюп, акъча этемен деп дюньягъа багъылма ярамайсан. Аллагь сени танглагъан, сагъа берген шанс. Сен ону артдырма тарыкъсан. «ولئن شكرتم لأزيدنكم», – деген Аллагьу Таала. Сиз шюкюр этигиз. Шогъар сагъа Аллагь берген затны шюкюр эт. Етишдир. Сагъа гьатта бир насигьат етишген буса да, шону да етишдир. Аллагь сагъа танглагъан, сен эшитеген кюйде. Бары да халкъ эшитмей чи бары да насигьатланы. Шу эшитген затланы амал этип турма тарыкъ. Бош тюгюл уллу алим болуп къалмагъа. Дагъы Жабраил алайгьиссалам бугъар айта: «يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين». Эй, Марьям, гьар заман атын айтсанг, адам бир башгъача бола. Гьей, Марьям, اقنتي لربك, Аллагьынга мутиъ бол деген. Ай, бары да буйрукъларын этме къара деген, гюнагьлардан сакъ болуп. واسجدي, сужда эт Аллагьгъа ялбарып. واركعي مع الراكعين. Аллагьгъа намаз къылагъанлар бармы межитде? Артындан, шо артда нечик токътай къатынлар? Оьзюню ери, гиччи ери болгъан чы бир ерде. Шо намаз къылагъанлар болмаса, сен де намаз къыл деген. Мундан не англашыла? Янгыз Аллагь сайлады буса, янгыз сагъа, мен и так да билемен, бар халкъ да билеген затны мен янгыз охуп да боламан деп, янгыз охуп турма. Янгыз ибадат этип турма. Нечакъы сен сыйлы бусанг да, биз айтгъан зат бар эди гьалиден алдын. مع الراكعين, общество булан тур дей, халкъ булан тур, айрылмай. Неге тюгюл эсе, бору да ашай маллардан айрылгъанын, шайтан да тута адамлардан айрылгъанын. Гёремисиз, терен бу маъналары неге? Шонча сыйлы адам бусанг да, намаз къылагъанлар булан бирче бол. ذلك, шо Закарияны хабары да алда гетген. Гьали шу биз эсгерген Марьямны хабары да, гьей Расулуллагь деп бизин пайхаммаргъа обращение бу. Пайхаммарыбыз гёрмеген чи оланы. Ким хабарлай? Жабраил алайгьиссалам хабарлай. Аллагьу Тааладан геле, من أنباء الغيب, алай хабарлардан, сен оланы гёрмеген, гъайып болгъан сагъа. نوحيه إليك, гьей Мугьаммад, сагъа буну гьали биз вагьй этебиз. Вагьй не затдыр? Ай, гелтиребиз, бар затны билдиребиз. وما كنت لديهم, сен оланы янында ёкъ эдинг, гьей Мугьаммад. إذ يلقون أقلامهم, олар чёп ташлайгъан заманда. في الماء, къайда? Сувгъа ташлайгъан заманда. Гьали бирдагъы янгы хабарны эсгере. Шонда ёкъ эдинг, бирдагъы бир болгъан хабарны эсгерейим. Досконально, до того, христианлар, жугьутлар, биз Иса пайхаммаргъа инанабыз дегенлер билмейген хабарланы бизин пайхаммар алайгьиссалам биле. Бу бары да неге эсгере бу хабарланы? Бизин пайхаммар Аллагьны янындан гелген. Герти болмагъан буса, шоланы хабарларын да билмес эди. Гьасили, олар ата болгъан оьзлени шу ручкаларын сувгъа. يقترعون ليظهر عليهم، ليظهر لهم, оьзлеге ачыкъ болсун, أيهم يكفل مريم, Марьямны ким сакълама тарыкъ. Яхшы, Марьямны межитге анасы берген, Аллагь учун къуллукъ этип турсун межитге деп. Марьямгъа къуллукъ этеген адам тарыкъ чы. Гёз къаратагъан адам тарыкъ чы. Балики, бир башгъа хасмушлар ону янына гирме сюедир. Балики, о ашама сюедир. Гийим тарыкъ. О буса межитде тура болгъан Аллагьгъа къуллукъ этип. Шонда ташлагъан гьариси баягъы межитге къуллукъ этеген адамгъа бек абур эте болгъан. Межитни алимлер, межитге къарайгъанлар. Баягъы огъар къуллукъ этме сюе гьариси, мен этемен дей, бириси мен этемен дей, эришмей гелди деп чёп ташлагъан. Сен о вакътиде де ёкъ эдинг дей. Ону хабарын да хабарлады чы бизге болгъан кюйюн алдагъы дарсда. وما كنت لديهم إذ يختصمون. Сен оланы янында ёкъ эдинг. Олар эрише эди деп айта гьатта. Гёремисен? Яхшылыкъ этмек учун эрише болгъан ибадат этеген къатынгъа. Гьали къайда гёргенсен юртларда, шагьарларда байланы эришеген динни яймакъ учун? Бир мадрасаны мен спонсор этемен, ёкъ, этмейсен, мен этемен деген адамны къайда гёргенсен? Кёп аз бар. Палан этсин, неге мен этме тарыкъман дей кёбюсю. Яхшылыкъгъа нечик адам бар эди. Гьар алдынгъылар даже ябуша болгъан. Мен этме сюемен, ортакъчы болма сюемен деп. Сен алим болуп болмаймысан, алим болуп динни яягъанлагъа кёмек этме тарыкъсан. Неге тюгюл эсе, о алим адам, о дюньясын да юрютсе сени йимик, бары да халкъ илмусуз къала, бары халкъ динни билмей къала. Тюгюлмю? فتعرف ذلك في كفالتها، فتعرف ذلك. Шону билмеге сен ёкъ эдинг деп айта пайхаммаргъа Аллагьу Таала. وإنما عرفته من جهة الوحي. Сен шу хабарланы барын да билдинг Аллагьдан гелеген сагъа вагьйу булан. اذكر, гьей Мугьаммад. Муну Мугьаммадгъа, пайхаммаргъа айтмай, сен билмей эдинг, билдинг деген маъна муна пайхаммаргъа, пайхаммар алайгьиссалам и так да биле ону билмейгенин. Муну пайхаммаргъа хитап этип обращениясы, шо бириси жугьутлар, христианлар англасын, шо пайхаммар оьз янындан айтмайгенин. إذ قالت الملائكة يا مريم. Сен дагъы да эсгер олагъа, малайиклер, ай, Жабраил алайгьиссалам айтгъан заманда, гьей Марьям, дей къайтара. Аллагьу Таала, къара, Къуранда Марьямны аты нече керенлер эсгерилген. يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه. يبشرك, Аллагь сагъа сююнч бере оьзюню янындан калима булан деген. Вагь, не калимадыр о? Аллагьны янындан калима не калимадыр? Къул гьуваллагьу агьадмы? Ясинми? Табаракмы? Не затдыр? Мунда маъна калима дегени яш. Неге тюгюл эсе, Аллагьу Таала о яш болмакълыгъы Марьямгъа Аллагьдан калима булан болгъан. Кун фаякун дегенге болуп къалгъан. Эрге барып болмагъан чы. Шо маъна. О башлап сююнч берди, сени Аллагь сайлады деп, бираз уллу болгъанда яш да болады, бирдагъы сююнч берди. Марьям не айта о заман? Къара бу сынавгъа. Таза тургъан къатын. Гьали бир къатын гиши эрге бармагъан кюйде айры болуп къалса, бир де сыйлы къатын тюгюл буса да, о, биябур боламан деп, не этегенин билмей тюгюлмю? Марьям чы бу сыйлы къатын. Бары да халкъ муну къалай святойгъа санап тура эди. Къышда язны емиши, язда къышны емиши. Къайдан айлы болуп къаласан? Исмугьул Масигьу Иса ибну Марьям. Аллагь сююнч бере, сагъа шулай улан туважакъ, аты да Иса болажакъ деген. Масигь Иса, Марьямны уланы деп. Аллагьу Таала англата Марьямгъа, Марьямны уланы болажакъ дей. Англай бу, ва, сююнч берген эди Аллагь улан бола деп. Бу эсине геле, алып бола дей, гьали мен эрге баражакъманмы экен деп. Аллагь айта, бармайгъанын англата, Марьямны уланы дей. Получается, атасы ёкъ. Эс тапдырмакъ учун Марьямгъа, сен шону табажакъсан атасыз. Неге тюгюл, атасына байлана яшлар. Алты булан Аллагьу Таала айта: «Важигьан фид дунья вал ахира». О сени уланынг бек абурлу болажакъ дюньяда, ай, пайхаммар болуп, ахыратда шапаатлыкъ этип, оьр даражалар булан, «ва минал мукъаррабин», ва Аллагьгъа ювукълардан болажакъ деген. Гьали любой къатын гиши ойлашып бола, эрге бармагъан кюйде яш тапсам, я пичи яш, пичи яшны абуру боламы? Ойлашып къоюп бола. Аллагьу Таала айта, ойлашып туруп, эсине геле алмасын деп, сени уланынг уллу абурлу болажакъ деген. Аллагьгъа ювукъ болажакъ. «Ва юкаллимун наса фил магьди ва кагьлан минас салигьин». Ва сени шо яшынг бешикдокъ сёйлежек. Ай, бешикде яшлар сёйлемейген заманда. А мундан да уже Марьям англама тарыкъ. Аллагьны таныйгъан адам чы о. Ма мени яш меники, эрсиз болгъан, къайдан болгъан, нечик доказать этейим? Огъар доказательство муна, гьана Аллагьу Таала айта, сен огъар да кёп ойлашма, яшынг сёйлежек сени дей. «Ва кагьлан ва минас салигьин». Ай, 30-ну да, 40-ны да арасында. Вал макъсуд, мундан макъсуд, башарат уммигьи, шо яшынг сени уллу да болажакъ деген маънаны англата. Яш тувуп оьле алмажакъ, кагьил болажакъ, яхшы адамлардан болажакъ, кагьиллерден болажакъ деген. Умут бере анасына, сени уланынг оьсме де оьсежек, уллу болажакъ. Кагьил деп айта 30 йылны да, 40 йылны да арасында. Англашылдымы? Гьали Иса пайхаммаргъа Аллагьу Таала айтды, Масигь, ону аты Масигь болажакъ деди. Иса болажакъ деди, Марьямны уланы деди. Неге? Масигьни айтды. Масигь кличкасы болгъан, как известный, прозвище. Неге тюгюл эсе, Иса пайхаммар кимге къолун ишиса, масагьа деп айтагъан зат, тайдырды деген зат. Сокъур адамны гёреген этип къоя, авруйгъан адамны сав этип къоя. Шолай, дагъы да Масигь деп айтмакълыгъы ер юзюнде гезеген шо тюзлюкню яймакъ учун, ай, тегиш этген деген демек. Иса буса оьзюню, Иса пайхаммарны аты болгъан. Родной оьзюню аты, Марьям буса анасы. Шо маъна мунда уьч тюрлю атны эсгермек. Иса пайхаммаргъа айтылгъан йимик Масигь, ер юзюнде гезип айлана, баракат яя деп, Дажжалгъа да айта Масигь Дажжал дей. О буса ер юзюнде гезип айлана, баракатсызлыкъ, къутсузлукъ салып деп айта. Ондан гьали Масигь деп айта, бир гёзюн сибирилген Дажжалны, ахыр заман чыгъагъан. Бир гёзю болмажакъ. О саялы да айта Масигь деп Дажжалгъа да. Гьали Аллагьу Тааладан бугъар сююнч гелди. О заман не деп айта дагъы Марьям? О чу сав къатын, саламат къатын. Гьа, яхшы деп къоюп болмай чы, муну чувстволары бар. Бу ойлашагъан оьзюню гьакъылы бар. Не деп айта Аллагьу Таалагъа? Ай, Жабрайылдан таба. قالت رب أنى يكون لي ولد. О заман о айтгъан: «Я Аллагь, магъа нечик бола яш?» Ону представлениясында ёкъ чу, атасыз яш тувуп бола деп. ولم أك بغيا. Я Аллагь, мен чи бир заманда саякълыкъны юрютмегенмен, я айлы болуп къалмагъа деген. Муну маънасы, Марьям межитге къуллукъ этме берилген. Межитге къуллукъ этме берилген адам, гьали анда христианлар да бар йимик, олар да эрге бармай, къатын алмай. О саялы тамаша болгъан. ولم يمسسني بشر». Я Аллагь, мен саякъ да тюгюлмен. Магъа гиши де тиймеген. Нечик бола магъа яш деген. قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا. О иш болду деп къойгъан. Сени яшынг болажакъ атасыз. Аллагь ону ярата деген. Аллагь яратып къоюп бола чы. إذا قضى أمرا, бир затны болдурма сюйсе. فإنما يقول له, Аллагьу Таала огъар айта: كن فيكون. Кун, бол, فيكون, болуп къала деген. ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل. Ва Аллагь уьйретежек огъар الكتاب, язывну деген. Ай, грамотный болажакъ сенден тувгъан яш. Къыйналмасын деп, огъар заранее бар затын билдире, ону гележегин. والحكمة, ай, мудрость, гьакъыл болажакъ деген. Мунда буса гьикмат гьар заман пайхаммаргъа кёбюсю къоллана, пайхаммар болажакъ деген. Пайхаммар. والتوراة والإنجيل, о кепде Тавратны да уьйретежек деген. Муса пайхаммаргъа, алдынгъы пайхаммаргъа тюшген китапланы да билежек ва Инжилни де билежек деген. ورسولا إلى بني إسرائيل. Дагъы да о сени уланынг элчи болажакъ, пайхаммар болажакъ Бану Исраиллени уланларына деген. في الصبا أو بعد البلوغ. Ай, етишген сонг. 7 йыл болгъанда пайхаммар болуп болмай чы. Етишген сонг деген. Яш вакътисинде де оя, яда етишген сонг. فنفخ جبريل. О заман, буланы да барына билдирген сонг, Жабраил алайгьиссалам уьфюрдю في جيب درعها, ай, кисасына, шу гийген капутуну, ай, тёшюню къырыйындан таба шу, уф деп уьфюрдю деп айта. فحملت, шондан айлы болуп къалды уьфюргенден. وكان من أمرها ما ذكر, шону ишлеринден дагъы да эсгерилген Марьям деген айрыча бир сурат бар Къуранда, Марьямны атындан. Гёремисен, Марьямны аты Къуранда нече керенлер эсгерилген, Марьямны атындан целый сурат да бар. فلما بعثه الله إلى بني إسرائيل, Аллагьу Таала ону о Бани Исраил деген халкъгъа пайхаммар этип йиберген сонг, олагъа айтгъан бу: إني رسول الله إليكم, мен сизге Аллагьны элчисимен деген. Гьали бу ерде ажайып зат бар. Кёп адам Иса пайхаммар, алайгьиссалату вассалам, 33 йылдан оьлюп къалгъан деп хабар юрюле тюгюлмю? Мунда Гьашияту Савиде эсгере, 272-нчи бетинде, Иса, алайгьиссалату вассалам, пайхаммар болгъан 30 йыл битип деп айта. وكلا القولين, шо сёз де заип деген. والمعتمد, токъташгъаны, أنه نبي, Иса пайхаммар пайхаммар болгъан على رأس الأربعين, о 40 йылны башында. وعاش نبيا, пайхаммар кюйде, Аллагьны элчиси кюйде яшады, 80 سنة, 80 йыл деген. فلم يرفع, Аллагьны янына гётерилмеди, إلا وهو ابن 120 سنة, 120 йыл болагъанда тюгюл эсе деген. Гёрдюгюзмю Иса пайхаммарны? 120 йыл болагъан заманда Аллагьны янына оьлмеген, Аллагь гётерип алып къойгъан. Яхшы, бир дагъы бир зат бу ерде. Биз билебиз, обычный адамдан тувгъан, айлы болгъан яш, айлы болгъан къатын 9 ай нечик де бола тюгюлмю? А Иса пайхаммар нече къалгъан ананы къурсагъында? Гьар тюрлю сёзлер бар. Мунда эсгереген кюйде, Марьям къачан айлы болгъан, во-первых? 10 йыл болагъанда болгъан деп эсгере. Башгъа сёзде 13 йыл бола дей, башгъа сёзде 6 йыл. Конкретно шогъар токъташгъан зат ёкъ. А айлы вакътисини гьакъындан да шолай разногласиялар бар. Бирлери 9 ай деген, бирлери 3 сагьат деген, бирлери айтгъан 1 сагьат деген. 1 сагьатны ичинде айлы болгъан дей, срогу, айлы болмакълыгъыны срогу. Гёрдюнгмю? وهو المشهور, лап да известный шо дей. Короче, айлы болгъаны да, яш тапмакълыгъыны да арасы 1 сагьат болуп токътай. Резко айлы болду. Тюнегюн къурсагъы ёкъ эди Марьям алайгьиссаламны. Бугюн яшны табып къойду 1 сагьатны ичинде. Машгьур шо деп айта. Муна бу да ажайып хабар. Аятгъа гелейик, янгыдан продолжениясы. أني قد جئتكم بآية من ربكم. Гьали биз англадыкъ, 40 йылны башында болду пайхаммар деп тур чу. Бу о заман айтгъан, бу Бану Исраилге: «Мен сизге гелдим пайхаммар болуп, доказательство булан бирче деген. Не доказательство? Оьзюню гертилигине аламат. Къайдан? Аллагьны янындан мен сизге далилим бар дей, пайхаммарлыгъыма. أخلق لكم من الطين деген. Муна гьана палчыкъдан деген. Мен сизге сурат этемен деген. Чымчыкъ йимик деген. Ва, палчыкъдан сурат этип кимде бола? فأنفخ فيه деген. Сонг, шондан сонг уьфюремен деген. فيكون طيرا. Чымчыкъ бола къала деген. Сиз, мен, атасы тувгъангъа сиз эрише эдигиз, шеклене эдигиз, болуп болагъан зат тюгюл деп. А сизге айта эди Аллагьу Таала бола этип деп. Инанмай эдигиз, дюр чю. Муна мен адамман дей. Примерге айт. Ай, мен сизге айтаман просто пример. Муна гёрсете пример олагъа. Муна шу чымчыкъ. Этдим чи палчыкъдан суратын. Уьфюрдюм чю. Жаны бола къалды. Аллагьгъа къыйынмы адам этип болагъан затны Аллагьгъа этмеге? Озокъда, артындан Иса пайхаммар къоша, بإذن الله, Аллагьны изнусу булан этемен мен деген. Аллагь изну бермесе этип болмаймы ону жан салып? Аллагь сюйсе оьзю мени де шолай этген деген маъна англашыла бу ерде. فخلق لهم الخفاش. Летучий мышь дей бу. Шолай чымчыкъны этген суратын бу. Неге тюгюл эсе, أكمل الطير خلقا дей. Чымчыкъланы арасында яратылгъанланы лап да целый бу дей шо. Гьар бир заты. Масала, فكان يطير, уча болгъан, وهم ينظرونه. Эте суратын, учуп гете къала чымчыкъ. فإذا غاب عن أعينهم, адамлар гёрмейген ерге етишген заманда шо чымчыкъ, سقط ميتا, оьлюп де къала болгъан деп айта. Неге именно шо чымчыкъны эсгере деп айта? Шо чымчыкъны тишлери де бар дей, эмчеклери де бар дей. Къатынгишилер булан гьайыз да бола дей. Шо чымчыкъ къанатсыз учма да уча дей. Шо чымчыкъ гёрме де гёрмей дей. Маркача намаздан сонг бир аз заман гёрсе тюгюл эсе, эртен намаздан сонг аз заман гёре. Къалгъан заман шо летучий мышь, шо боламы? Къалгъан заман сокъур дей. Гёрем нечик ажайып. Къанатлары ёкъ экен ону. Нечик? Мунда айта чы. Пероларсыз уча дей. Перолары ёкъ, просто къанатлары бар. А, гён йимик. Гёрем, перосуз. Къанатсыз деп айтсанг, тюз болмай къала. Перосуз. Ажайып. О саялы шону яратып гёрсетген. وأبرئ الأكمه. Мен сизге сав этемен деген. Сокъур болгъан яратылгъан адам. Сокъур кюйде яратылгъан изначально. Гьар бир адамны сен гёреген адам гёрмейген болгъандан къайтарып гёреген этсенг, гьа, лечение этген деп айтып боласан. Тувмадан гёрмеген бир заманда да. Шону да сав этемен деген. والأبرص. Абрас деп айта бир яман аврув болгъан о вакъти. Адамлар инжип турагъан, иъя, талгъан деп айта. Дохтурлар сав этип болмайгъан. Бир гюнню ичинден 50 000 адамны сав этген деп айта. Шо аврув яйылгъан болгъан да то бек, бир дуа этип, иман салсагъыз магъа, сав этемен деп, 50 000 адамны сав этген. وأحيي الموتى بإذن الله. Мен адамны да сав этемен Аллагьны изнусу булан дей. Адамлар шеклене къалмасын, Аллагьмы экен бу, эй, не адам экен деп, оьзлер къуллукъ этип къоймакъ бола. Гьар заман артыкъ булан Аллагьны изнусу булан дей. Шолай айта туруп да Аллагь этип тутгъан чы. Адамлар ойлашып къоймасын деп такрар эте. فأحيا عارضا صديقا له. Бир дагъы оьзюню бир оьлген адамны да тургъузуп сав этген. Оьзюню къурдашы болгъан. وابن العجوز, бир дагъы бир къарт къатынны уланын тургъузгъан, сав этген. وابنة العاشر, бир дагъы ашир деген затны къызын да. فعاشوا, шо, о чымчыкъны айта эди чи, палчыкъдан этген эди, къайтарып ёкъ бола къала эди. Асусу ёкъ чу да ону. А бу адамлар оьлген адамланы янгыдан тиргизди, янгыдан яшай деп айта шолар барысы да, янгыдан яшлар да болду шолагъа деген. Оьлген адамлагъа. وسام بن نوح, къачангы Нугь пайхаммардыр. Нече минг йыллар алдагъы Адам пайхаммардан сонг гелеген. Шону уланын да тиргизди къабурундан. Къабурун биле болгъан буса ярай. ومات في الحال, амма о буса къайтып тез оьлдю деп айта. Ошатмагъандыр положенияны, дюньядагъы гьалиги. وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون. Мен сизге хабар беремен деген Иса пайхаммар. Сиз уьйде ашайгъан затларыгъыз, не ашагъаныгъызны бар чы. Къалмыча ашап гелдинг, глазок ашадынг, барын айтып бере сагъа. وما تدخرون, кладовкангда не бар запас къойгъан къышгъа? Палан ерде палан, палан, палан затынг бар дей. Барын неге айта бу? Бу гадалчыкъ йимик олай затлар этмей болгъан чы. Барын да себеби имангъа гелтирмеге айлана халкъны. Мен гёзюмден гёрмеген затланы барын да сизге хабар беремен деген. Не зат ашагъанын, не зат, сен тангала не ашажакъ экенинг айта сен. Мавлетге баражакъсан, долма ашажакъсан дей сагъа, например. Ёкъ буса да бир де назначенный зат. Шолай Иса пайхаммар айта болгъан гьар затны. Себеби недир? إن في ذلك لآية لكم. Шунда сизге эс тапмагъа, ойлашмагъа зат бар деген. Эгер Аллагьгъа сиз инанагъанлардан дурмусагъыз деген. Бари де этилеген зат, сен этеген затынг болма тарыкъ бир Аллагь учун. Гьали гелейик бу аятларда мунда бираз интерес шаргьларына бир аз. Гьали бу ерде бир эсгерме интерес зат гелди мунда. Неге Иса пайхаммар кёп аламатлар гёрсетген? Бизин пайхаммар да гёрсетген, ажайып затны этип гёрсетгени, Иса пайхаммар алайгьиссаламны заманында сигьру бек яйылгъан болгъан. Сигьру этеген зат бар чы, адамгъа колдовство этеген. Гьали адам, оьлген адам тургъузуп къоя, яда бир башгъа затлар гёрсете. Гьа, бу гертисин гёрсетген. Оланыки ялгъан экени билине болгъан оланыки. Гёзюне гёрюне, аз заманда таякъ ала, масала. А мунуки герти, тувуп, яшлар да тува, гёремисиз, продолжениясы бар. Авруйгъан адам халкъны сав эте гертиден де. Гёзюне гёрюнеген этмей, бу да терекни бир янындан, бир ягъындан чыгъагъан эте. Бу герти кюйде гёрсетген. Шо сигьручуланы, шолар ялгъанчылар, мен гертимен деп оьзюню гертилигин гёрсетген. Мен этеген зат герти экен. А бизин пайхаммар Къуран булан гёрсетген. Неге тюгюл эсе, тил булан бек лап ажайып гючлю зат яйылгъан. Шо вакъти арапланы арасында тили бек таза тили болгъан сёйлейген. Шо таза тилден де бек таза Къуранны гелтирип гёрсетген. Муна гьана пайхаммарлыгъына дагъы да аламатлар да гёрсетген дополнительный. Гьа, бираз ошибка болду бу ерде. Муса пайхаммарны заманы болгъан, шо Фиръавнну баягъы асакъ таякъдашлар бар эди чи, сигьручуланы кёп заманы Муса пайхаммарны. А Иса пайхаммарны заманында аврувну кёп заманы болгъан. 50 минг адамны сав этген чи. Шо авруйгъанланы, сокъурну сав этген, гёрмейгенни этген. Шо оьзюню гючюн гёрсетген адамлагъа авруйгъанланы сав этип. Шо англашылды чы. Ошибкалар болуп ала къалса. Ала къалса. И дагъы да шо Иса пайхаммар сав этеген адамлар тили булан инанып къойса, инандыкъ сагъа, инандыкъ деп ялгъан айтса, сав болмай болгъан. Герти юрегинден токъташып инангъанлар сав бола болгъан. О аламат да болгъан онда дагъы да. О Нугь пайхаммарны уланын тиргизген эдик, алдынгыланы, хумгъа айлангъанланы. О оьлгени примерно 4000 йыл алда оьлген адам болгъан. Ону да къабурундан тиргизген Иса пайхаммар. Къараса, башыны яртысы акъ болгъан айрыча. Сонг булар къайтарып оьлюп къалды деген, оьлген деп айта. Оьлгенче о айтгъан дей: «Оьлемен, только янгыдан оьлюмню агъусун чайнама сюймеймен», — деген. «Мен шу рагьат кюйде оьлейим», — деген, только деген. Шолай рагьат кюйде оьлген. Гёремисиз, оьлюмню агъусун янгыдан чайнамагъа рагьат зат тюгюл экенин англата. 4000 йыл гетгенде де шо оьлюмню аччылыгъын унутмагъан. Гьали къарагъыз, гьали бир муталимлени гьакъындан бир арив хабар эсгерейик. Бу ерде Иса пайхаммар яшлагъа, ону адамлагъа айта болгъан, уьйдеги яшыргъан затларын бар чы, запас къойгъан затларын ашамагъа. Дагъы мунда бу Иса пайхаммаргъа охума гелеген яшлар болгъан, язып уьйренмеге. Бир гюн яшлар гелмей къала. Баягъы о яшлар, охума гелген яшларына Иса пайхаммар биле айта болгъан, уьйде яшыргъан затларын айта болгъан. Гьа, уьюнгде баягъы уьйде ашайгъан затларынг бар, масала, бананларынг бар яда алмаларынг бар, муну да алып гел деп. Айтмаса да, айта болгъан, масхара-масхара этип, уьйде бар затларыны гьакъындан. Яни аламатлары болгъандыр дагъы. И дагъы уьйдегилер яшларын йибермеген. Уьйде бар затын айтып турагъангъа, яшлар айта деп эсине геледир дагъы. Яш билген яшынмас дей чи. Яшларын йибермеген, уьйде затны, бар затны билип тура, яшыргъан затны деп. Баягъы Иса пайхаммар яшлар къала дарсгъа гелмеген заманда уьюне бара ахтарып туруп. «Къайда, яшлар къайда?» — деген. Олар буса эшигин де бегитип, бир уьйге гирип, «Яшлар къайда?» «Ёкъ яшлар», — деген. «Ёкъ буса, тавуш геле чи яшланы ар якъда». «О тавуш недир дагъы, ону артындан гелегенин?» «Я, донгузлар бар, донгузлар», — деген ичинде. О заман айтгъан Иса пайхаммар: «Донгузлармы?» — деген. «Алайса шолайдыр», — деп къойгъан. ففتحوا عليهم, баягъы олар уьйню еслери ачып къараса эшиклерин, къараса, донгузлар бар да уланлары. فكربوا وتجمعوا على قتله, къайгъырып, бары да ачуву чыгъып, Иса пайхаммарны оьлтюрме геле. «Сен не айтып къойгъансан? Балаларыбызны донгузгъа айландырып къойдунг сен», — деп. فحملته أمه على حمار لها وجاءت به مصرا. Баягъы ону оьлтюрме сюйген заманда Иса пайхаммарны анасы да, экиси де къачып гетген Мысыргъа, оьлтюрме сюе деген хабар гелген заманда. Гьали эгер бу хабардан алып айтсанг, не, бу аслу юлдузгъа къарайгъанлар, кешишлер бола чы. Бакъ, олар да айтып къоя, уьйде бар затларынгны, палан ерде палан зат бар, палан ерде палан зат бар деп. Дюр чю. Не башгъалыгъы да бар, Иса пайхаммар да олай деп айтгъан десе, أجيب, огъар жавап, о бириси сорт адашгъан. لا بد لكل واهم مقدمات يرجع إليها ويعتمد عليها في أخبار. Олар дей, юлдузлар, кешишлер, жинлерден алып айта хабарны дей. Олагъа таянып айта дей. Я магъа гьали токъта, бирев гелме тарыкъ гьали магъа. Олар нечик сёйлей олар? Бирев гелме тарыкъ гьали деп зат эте тюгюлмю? Гьали она оьлген палан адам гелди, палан адамны жаны гелди. Ону пайхаммар буса олай затны айтмай болгъан. Олар кёбюсю гезиклер ошибкада болуп да къала. Амма пайхаммарлар алайгьиссалату вассалам кёкден Аллагьдан геле. Бир де огъар ортакъчы да тарыкъ тюгюл, кёмекчи де тарыкъ тюгюл, шону да арив ойлашыгъыз дей. Шунда, иншааллагь, битиребиз дарсны. Гележек дарсда, иншааллагь, продолжениясы. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.